Изӕртӕ хорз зынаргъ телекӕстӕ, сымах кӕсут алӕвӕрд цины стъӕлфӕнтӕм, афтӕ хуыйны налӕвӕрд, ӕмӕ мах абон цины стъӕлфӕнтӕ агурӕг фӕуазӕг стӕм стӕсӕм рӕвдауӕндонмӕ, цыран нын нӕ зӕрдӕтӕ саив зардӕй ӕмӕ сӕ рӕсугъд мидбылхудтӕй барухс кодтой ӕмӕ хъомылгӕнинӕгтӕ. Уыдон хайад райсдзысты абон нӕ викторинӕйы, кӕцы конд у цардӕр раундӕй. Ныр та райдыдта нӕ викторинӕ. Уӕдӕ уый райдыдта нӕ викторинӕ, ис нӕм дыууӕ командӕйы, уыдон дыууӕ дӕр цӕттӕ сты фыццаг бынӕттӕ бацахсынмӕ, уыдзӕнис нӕм тынг цымыдисон, ӕввахсдӕр бабадут телевизортӕм. Мӕ базонгӕ нӕ командӕтимӕ. Куыд хуыйны нӕ фыццаг командӕ? Ирыстонытӕ! Нӕ фыццаг командӕ хуыйны Ирыстъалытӕ, нӕ дыккаг командӕ та? Хуры тынтӕ! Нӕ дыккаг командӕ та хуыйны Хуры тынтӕ. Цӕй ма уыл базонгӕм нӕ командӕты хайадисджытимӕ. Ӕз дӕн Гаглойты Майра Гаматы чызг. Кӕсыстыр мадмӕ Монгол боканджа печенье конфеттӕ продавать кӕнджан. Ам садикы дӕр ныв кӕнӕм ма къазӕм. Ӕз дӕн Сукъаев Аслан, цӕмӕй бандиттӕ рчахсон. Цы уыдзынӕ уый тыххӕй? Полидески. Бандиттӕ рчахсджан. Мӕ сӕ цы фӕкӕндзынӕ бандитты? Клеткотӕ. Ӕз дӕн Дзагоев Сослан и Мафедович. Ӕз стыр коды свобод пожарный науӕджан только хажарта строить сканджан. Ӕз дӕн Губитӕдзина Игоревич, а кӕсӕстыр дохтырӕй кусджан. Мӕ чараса дохтырӕй? Сывӕллӕттӕ лечит кӕнджан. Ӕз дӕн Таймия Христофорович, Уӕд хӕхты уыдзӕн, уӕд поварӕй уыдзӕн. Мӕ староста поварӕй? Готовить кӕндзӕн алкӕмӕн дӕр. Мамӕ мӕ фӕразы сурмӕ плов. Ӕз дӕн Дудайты Ева Романы чызг. Ӕз косестран уыдзӕн зубны сӕмӕ ӕстытӕ гыццылтӕ нӕхсаса дӕндӕгтӕ розы. Нӕхсаса розы, дӕумӕ фӕлӕудзынӕн мӕ чызг. Ӕз дӕн Дилоцелина Стасика чызг. Кӕсӕстӕр уӕд дохтыр уыдзӕн сывӕллӕттӕ цӕмӕй ма рынчын кӕной. Ӕз Бухайӕ Сослан мӕн хъӕуы самӕстӕ кӕнын пожарный. Пожарный уыдзынӕ? Ӕз дӕн Чебырты Артур Азӕмӕты фырт. Куы уӕд уыдзӕн пожарный. Цӕмӕ? Не дай бог, цӕмӕй сӕ хӕдзӕрттӕ ссудзой. Ӕз дӕн Гиголаева Амелина Разарьева чызг. Куы стыр уыд, уыдзӕн зубной. Мӕ гыццылты кӕнджа зубиктӕ дзӕбӕх зубной. Ӕз дӕн Колумбегова Анна Александры чызг. Мӕ скӕсӕстыр уӕд мӕ фӕнды дохтыры уын. Мӕ цӕрыс дохтырӕй? Детей лечить кӕнджан. Мӕ ном Ханадиуаты Владимир Михайлов. Ӕз кӕсӕстыр уӕд мӕ фӕнды цӕмӕй уон полицейский. Цӕмӕй иу преступниктӕ рцахсой сӕ кълеткъаты иу цӕбол кӕнон. Хамитов Асланы чызг. Дӕ ном та? Аниса. Интересон ном дӕ Кӕсӕстыры уӕд мын бирӕ магазинтӕ уыди. Цы магазинтӕ? Цы дзы кӕндзынӕ? Игрушкӕтӕ ӕмӕ конфеттӕ. Ага, молодец. Сусана Вадим. А ты так шиштерец цӕмӕ чызг? Дохтыр. Вожакта Олег Леонов. Таксисты Фырт. Военный Военный Мӕ цӕросдзынӕ военный. Остан. Кусдзынӕ? Куситаев Марат. Сдар военный веджан. Мӕ цӕросдзынӕ военный. Кусдзӕн. Наните Аслан. Наните Аслан, ма кшиштереццуца. Мельчо. Сама бонжи тохсон. Глекоса боварджан. Mesela rotsina Зампухата Николь Сармата чызг, кӕсӕстӕрония дохтырӕй кусджа сывӕллӕттӕ лечить кӕнджан. Нӕ дыууӕ командӕйӕн дӕр и девизтӕ, байхъусӕм ал командӕ Ирыстъалыты девизмӕ. Ныр та байхъусӕм команда Хуры тынты девизмӕ. Хуры тынтау рухс, хуры тынтау хъарм, хуры тынтау ир. Зынаргъ телекӕсджытӕ дӕр райдыдта нӕ викторина, нӕ фыццаг раунды уыци-уыциутӕ. Хъазӕм уыци-уыциутӕй. Мӕ кӕцы команда рамбулдзӕн? Уырны мӕ, дыууӕ команда дӕр кӕй тырнынц, цӕмӕй фыццаг бынӕттӕ бацахсой. Хъусӕм. Ис чысыл къанау нӕ разы, уым йӕ лӕппынтимӕ хъазы, у рӕсугъд тӕмӕнтӕ калы, уый фӕсӕрбын вӕййы малы, уым хӕринаг дӕр ссары, уый хӕдзарон маргъ у. Бабыз. Бабыз загътой команда Иры стъалытӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Нӕу мыстулӕг, нӕу цъӕх уӕры, хуынкъӕй сусӕгӕй збыры, хоры гагатӕй цы ссары, уыдон бамбӕхсы нӕ цары. Дыууӕ команда дӕр тынг хорз хъазынц, дыууӕ команда дӕр ӕй базыдтой, фӕлӕ фӕраздӕр сты команда Иры стъалытӕ. Хъарм фӕлмӕн кӕрц дары, къонайыл хуыссы, аргъӕуттӕ мысы. Дыууӕ командӕ дӕр рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты ӕмӕ дыууӕ командӕ дӕр базыдтой раст. Даргъ йӕ хъустӕ, даргъ йӕ рихи, къуыпп йӕ рустӕ, къуырд йӕ къӕдзил. Тӕрхъус. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй базыдтой, рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Иры стъалытӕ. Кӕцы командӕ рамбулдзӕнис? Уӕдӕ хъусӕм ноджы. Урс у сӕкӕрау, фӕлӕ адджын нӕу, фӕлмӕн бӕмбӕгау ӕмӕ хъарм нӕу. Мит загътой команда Хуры тынтӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Зонд цӕуынц ӕхсӕвӕй бонӕй, иу цыбырдӕр, иннӕ даргъдӕр, иу сындӕгдӕр, иннӕ тагъддӕр. Уыдон фӕрцы зоны лӕг, куыстӕн улӕфтӕн рӕстӕг. Сахат. Тынг хорз хъазынц дыууӕ командӕйы дӕр, рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты ӕмӕ сӕ дыууӕйы дзуапп дӕр у раст. Хорз ахъазыдыстӕм циу-циутӕй. Стӕй куы рацӕйцыдтӕн, та мыл иу рувос амбӕлди, мӕ афтӕ хинӕйдзаг фарстытӕ дам сын де мохӕс, мӕ сӕ рахастон, базондзыстут сӕ. Уӕдӕ уыйадыл фӕцис нӕ фыццаг раунды циу-циутӕ, нӕ дыккаг раунд та у хинӕйдзаг фарстытӕ. Хъазӕмӕдӕ. Куыд хуыйны бирӕгъы хӕдзар? Уат, агъуыст ӕви лӕгӕт? Лӕгӕт загътой командӕ Иры стъалытӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Хъусӕм дарддӕр. Уӕдӕ хъусӕм. Къуырийы цал боны ис? Ӕртӕ, цыппар ӕви авд? Дыууӕ командӕ дӕр афтӕ хорз хъазынц, ӕмӕ мын мӕ фарст кӕронмӕ кӕсын дӕр нӕ бауадзын байдайынц. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй базыдтой раст, загътой авд. Хъазӕм ноджы. Куыд хъуыды кӕнут, сымах кӕцы командӕ рамбулдзӕнис? Хъусӕм. Цъиутӕ кӕд атӕхынц хъарм бӕстӕм? Сӕрд, уалдзӕг ӕви фӕззӕг? Фӕззӕг загътой дыууӕ командӕ дӕр, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Хуры тынтӕ. Ног азы сӕйраг хъайтар чи у? Митын Дада, лӕппу ӕви рувас? Митын Дада. Митын Дада загътой командӕ Иры стъалытӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Уыйадыл фӕцис нӕ дыккаг раунд, не ртыккаг раунд та хуыйны ныв кӕнын. Сывӕллӕттӕ кӕндзысты ныв, ӕз уын зӕгъдзынӕн уыциу, уыциу хъӕрӕй нӕ кӕнӕ, фӕлӕ йын йӕ дзуапп скӕндзыстӕм ныв. Уалдзӕг ӕрзайынц, фӕззӕг ӕркӕлынц. Нӕ рауныв кӕнынӕн йӕ дзуапп уыди сыфтӕр, ӕмӕ йӕ дыууӕ командӕ дӕр базыдтой раст. Уый адыл фӕцис нӕ ӕртыккаг раунд, ныр та у нӕ цыппӕрӕм раунд, кӕцы хуыйны базон-базон. Ацы чысыл къоппийӕ мидӕг цыдӕриддӕр ӕнӕ зондзолӕй фенут. Ныккӕсон ӕй, ныккӕсон ӕй. Ис ын стыр хъустӕ ӕмӕ фӕлмӕн къӕдзил. Куы ссарин, цохсин, гӕппытӕ кӕны мӕ нахсы. Уыйадыл фӕцис нӕ раунд базон-базон. Хорз ахъазыдыстӕм? Цӕй, ныр та аралдз-балиц кӕнӕ фӕнды уӕ? Уӕдӕ нӕ иннӕ раунд та у эстафетӕ хъазӕм. Райдыдтам! Дыууӕ командӕ дӕр ӕрмӕст хорз зонындзинӕдтӕ нӕ, фӕлӕ ма равдыстой хорз арӕхстдзинад дӕр, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Ирысталытӕ. Захъазыдыстӕм. Цӕй ныр та ахуыргӕнджытӕ хъазын кӕнӕ фӕнды уӕ? Уӕдӕ нӕ иннӕ раунд та у ахуыргӕнджыты хъазт хъазӕм. Райдыдтам. Дыууӕ командӕйы ахуыргӕнӕджы дӕр тынг хорз хъазыдысты, фӕлӕ фӕуӕлахиз сты командӕ Ирысталытӕ. Уыйадыл нал ӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ, бахӕццӕ сты финалмӕ. Нӕ финал конд у ахӕм дзырдӕй, цыран нӕ фаг кӕны иу дамгъӕ, уый хъуамӕ сывӕллӕттӕ ныффыссой. Нӕ финалы дзырд уыдис мад, нӕ дзы фӕкодта дамгъӕ Д. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй базыдтой раст, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Хуры тынтӕ. Уыйадыл налӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ дыууӕ командӕ дӕр тынг хорз хъазыдысты, тынг цымыдисон рауадис налӕвӕрд, цӕмӕй сын базонӕм сӕ хыгъд. Фыццаг ал базонӕм командӕ Хуры тынты хыгъд. Иу! Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд! Авд сты командӕ Хуры тынтӕн. Ныр та нымайӕм командӕ Иры стъалытӕн. Нымайӕм иумӕ. Иу! Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд! Аст, фараст, дӕс, иуӕндӕс. Иуӕндӕс сты командӕ Иры стъалытӕн ӕмӕ нӕ абоны алӕвӕрды фӕуӕлахиз сты командӕ Иры стъалытӕ. Нӕ абоны алӕвӕрды фӕуӕлахиз командӕ Иры стъалытӕ ӕмӕ сын лӕвар кӕнӕм ахӕм зӕрдылдарӕн лӕвар. Хорз хъазыдысты командӕ Хуры тынтӕ дӕр ӕмӕ цӕмӕй сӕ зӕрдӕйы уаг ма фехӕлой, тыххӕй сын лӕвар кӕнӕм ахӕм зӕрдылдарӕн лӕвар. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ныфс мӕ ис, уӕ рӕстӕг уын кӕй бахъӕлдзӕг кодтам ацы чысыл хурты руаджы. Нал ӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ. Алы хатт дӕр уӕ зӕрдӕты уӕд цины стъӕлфӕнтӕ ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.